Diolch ni weddio. Diolch yn y unwaith eto Dduw am gyfle i ddod i'th di ac yn cyflwyno roedfa i ddofal di ac yn gweddio byddu di yn bresennol ac yn gweithio yn rymus yn ein plith. Trigger hafell i wrthym. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau'r gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 61. Emyn rhif 61. Mae Duw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Y nesaf yw fe o bawb at enaid gwan. Wrth law o hyd i wrando cri, nesau at Dduw sydd dda i mi. Emyn rhif 61 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd 'na cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y dryden nos Iau o'r mis, sef mis Mai y 15fed, am hanner awr wedi 7. Bydd ein hoedfa nesaf Pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 473. Yr arglwydd yw fy migael clai ni ad beth eisiau arnaf, gorwedd a gaf mewn porfa fras ar lan dwfr gloewlas araf. 473 gen i eistedd i ganu hon.
Bydd am darlleniad o Rhufeiniad y 6 bennod. Rhufeiniad pennod 6 ac yn dechrau yn adnod 17. Adnod 17. Ond I Dduw y bor diolch eich bod chwi gynt yn weision I bechod, eithir I fyddhau ohonoch o'r galon i'r ffurf o athrawiaeth a draddodwyd I chwi, ac wedi eich rhyddhau oddi wrth bechod, fe a'ch gwneithbwyd yn weision I gyfiawnder. Yn ôl dill dynol yr ydwyf yn dywedyd, o blegyd gwendid eich cnawd chwi, cynnes megis ac y rhoddasoch eich aelodau yn weision I aflendid ac anwiredd, I anwiredd. Felly yr awr hon rhoddwch eich aelodau yn weision I gyfiawnder, I sancteiddrwydd. Cynnes pan oeddech yn weision pechod, rhyddion oeddech oddi wrth gyfiawnder. Pa ffrwyth gan hynny oedd I chwi y pryd hwnnw o'r pethau y mae arnoch yr awr hon gywilydd o'i plegyd. Cynnes diwedd y pethau hynny yw marwolaeth. Ac yr awr hon wedi eich rhyddhau oddi wrth bechod a'ch gwneithir yn weision I Dduw, y mae I chwi eich ffrwyth yn sancteiddrwydd a'r diwedd yn fywyd tragwyddol. Cynnes cyflog pechod yw marwolaeth, eithir dawn Duw yw bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Bydd y bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall I ddod i'th di ac cyfle I alw ar dy enw ac I pledio ath I trigarhau ac I bresennoli dy hun yma yn ein plith. Ac I ni'n llawenhau ein bod yn gallu dod a'n deisyfiadau a'n mawl ac yn gwybod nad ydyn ni yn gwneud hynny trwy unrhyw ymdrechion ein hunan, ond I ni yn dod oherwydd yr hyn a wnaeth dy fab yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle ni, ac felly trwy ei heiddiannau ef I ni yn dod ac yn galw ar dy enw ac yn diolch oherwydd yr hyn a wnaeth yr hyn a enillodd trosom ni. I ni yn gallu dod a'n mawl a'n deisyfiad yn hyderus bod gwrandawiad ar gael, dy fod ti yn Dduw sydd yn gwrando. I ni'n diolch nad ydyn ni fel llaweroedd yn y byd sydd yn galw ar ryw Dduw, yn gobeithio bod na rywun yn clywed. Ac yn gobeithio bydd na ryw ateb ryw ddydd, ond ddim yn gwybod ac yn ansicr. Ond o Dduw I ni yn llawenhau bod ein Duw ni yn Dduw sydd yn gwrando, yn Dduw sydd yn ateb, ac yn gallu tystio i'r ffaith o Dduw fod ti wedi ateb llawer o'n gweddiau. Pob un o'n gweddiau yn unol ath y wyllus di, dy fod ti yn gweithio yn rymus. Ac felly o Dduw wrth I ni feddwl am lawer heddi sydd yn plygu lawr ger bron darn o bren neu ddarn o fetel, neu o Dduw sydd yn plygu lawr ger bron rhyw Dduw y dychmygol, Duw sydd wedi cael ei greu gan ddyn. Ond o Dduw, dyma lle ydyn ni y prynhawn hwn yn plygu lawr ger dy fron, yn gwybod mae creawdwr y byd wyt ti, ac yr wyt ti yn Dduw sydd yn gwneud y rhyfeddol, yr wyt ti yn Dduw sydd yn ateb gweddiau, yr wyt ti yn Dduw sydd yn rheoli pob peth, ac o Dduw I ni yn gweld ôl llaw dy waith di ar y ddeiar yma, ar y byd yma. I ni yn gweld y ffordd yr wyt ti yn darparu, I ni yn gweld y ffordd yr wyt ti yn arwain llwybrau dy blant, y ffordd yr wyt ti yn goriwch lywodraethu dros bob digwyddiad hanesyddol a phresennol, y ffordd yr wyt ti yn atal y byd rhag gwneud rhai pethau ac yna'n caniatáu pethau eraill. Ac yna o Dduw sut yr wyt ti yn rhybuddio'r byd, tro ar ôl tro yn rhybuddio'r byd I geisio dy wyneb di ac I droi ata ti. O Dduw, felly ni yn diolch I ti, mae ata ti ni yn dod y prynhawn hwn ac yn gweddio bydde di yn helpu ac yn nerthu ni troi ein golygon oddi ar ein pryderon personol ni ac I ni troi ein golygon tuag ata ti ac y byddwn ni yn ystyried yr hyn sydd yn dy air di ac y bydde di yn agor llygaid iddynt weld ei hangen am waredwr. O Dduw, nid ydyn ni'n gallu agor yr un llygad, ond yr wyt ti yn abal, yr wyt ti yn gallu meddalhau y galon caletaf, yr wyt ti yn gallu rhoi golwg i'r deillion,
Ac felly o Dduw, ni yn gofyn I ti I weithio unwaith eto yma yn ein plith ni, ac mae ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. I ni yn cyflwyno'n glad unwaith eto I ti ac yn gofyn ar I ti beidio delio ni yn ôl ein heiddiannau, ond y byddi di yn delio ni yn dy drigaredd. Yr wyt ti yn Dduw sydd yn hir ymaros, yr wyt ti yn Dduw sydd yn llawn cariad a thosturi a thrigaredd. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I ddangos trigaredd unwaith eto i'r wlad yma. Yn wlad sydd wedi troi ei chefn yn llwyr arna ti, ond I ni yn gofyn I ti I ddangos dy drigaredd o'r newydd, hyd yn oed heddiw, y byddwn ni yn cael gweld y ffordd yr wyt ti yn trigarhau wrthym. Felly gweithio yn ein plith bydd yn bresennol yma gad I bob yr un ohonom deimlo dy bresenoldeb, y byddwn ni yn gwybod dy fod ti yma, ac y bydd hyn yn cynhesu ein celonau. Gad I ni a nertha ni I fod yr hyn dylsyn ni fod. Felly ni'n cyflwyno'r oedfa I ti ac yn gofyn I ti ddiogeli'n hamser ac I gadw'r un drwg I ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn arall, rhif 312. Oes modd I mi bechadur gwael gael rhan yng ngwaed fy mhrynwr hael, a'i droso fi dioddefodd loes pan fi e farw ar y groes. 312 gen I sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o Rufeiniad penod 6 ac adnod 23. Rufeiniad 6 adnod 23. Canis cyflog pechod yw marwolaeth, eithyr dawn Duw yw bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Nawr, mae'r byd i ni'n byw ynddi yn llawn o bobl sydd yn galw am degwch. Wastad eisiau cael chwarae teg. Hynny yw, tegwch ar sail yr hyn y credant hwy sydd yn iawn. Dwi ddim bob tro'r un peth. Mae pobl eisiau tegwch, ond maen nhw eisiau tegwch yn ôl i barn nhw beth sydd yn deg. Achos mor aml, yr hyn sydd yn deg i chi, mae yn wahanol i'r hyn sydd yn deg i rywun arall. Fe fyddwch chi'n ffeindio hwnna dro ar ôl tro. Petai chi yn trafod rhyw bwynt, ac mi fyddwch chi'n dweud, wel, dyw hwnna ddim yn deg, efallai bydde rhywun arall yn meddwl bod hwnna'n berffaith iawn. Dim problem yn y byd, mae hwnna'n gwbl dderbyniol. Ond i eraill bydde fe'n gwbl anerbyniol. Gan fod safonau pob un ohono ni mor wahanol. Os nad yw yn effeithio ni, fel arfer, fe fyddwn ni'n dweud popeth yn iawn. Ond, os yw yn effeithio arnom ni, mewn unrhyw ffordd negyddol, yna mi fyddwn ni'n galw am degwch. Dyna yn aml iawn bydde'r llinyn mesur, dyna be fyddwn ni yn ffeindio dro ar ôl tro yn ein sefyllfaoedd pob dydd, yn ein gweithle neu yn ein teuluoedd, neu beth bynnag yw os yw yn effeithio arno fi, wedyn mae gen i farn a yw yn deg. Os ydw i'n colli mas mewn unrhyw ffordd, yna fe fyddai'n penderfynu a yw yn deg a'i pheidio. Yn gyffredinol, dyna beth sydd yn wir ohono ni gyd. Wrth gwrs, mae yna eithriadau, ond yn gyffredinol dyna beth sydd yn wir. Yn ein gweithle, gan amla fe fydd pob un yn gwybod beth yw ei hawliau, ac falle hawliau eich cyflog chi, yr hyn sydd yn cael ei dalu chi. Mwyafrif o bobl yn arbenigwyr ar ei cyflogau. Mwyafrif o bobl yn gwybod yr hyn dylsent ei wneud am ei cyflog, a'r hyn nad sydd rhaid ei wneud. Hynny yw, os rhywun yn dod i fyny atoch chi ac yn dweud, newch chi wneud hyn, bydde llawer yn meddwl, dwi ddim yn siŵr os ydy hynny yn dderbyniol. Dydy hynny ddim yn fy nisgrifiad swydd. Ac yn aml iawn byddwch chi'n ffeindio hynny, ond mi fydd y cyflogwyr efallai wedi ffeindio rhyw ffordd rownd y peth, ac bod yna rhyw fath o orfodi arnoch chi. Heb i fod lawr mewn dia gwyn, bod disgwyl i chi wneud hyn a'r llall, rhyw ddyletswyddau ychwanegol, ddim yn rhan o'ch amodau gwaith chi, ond wrth gwrs fe fydd yn edrych yn ffafriol arnoch chi os gnewch chi cwblhau. Ac felly maen nhw'n dod o gwmpas yr disgwyliadau, yr amodau gwaith, trwy pentyrru pwysau arnoch chi, trwy ddweud fe fyddwch chi gyda ffordd dda, cyfle dda i fynd i fyny'r ysgol ac i gael cyflog well, os newch chi ddangos parodrwydd i wneud hyn. Ac mae yna rhyw ffordd o gwmpas y peth, ond mae pob un ohono ni'n gwybod beth yw ein hawliau ni, ac ni'n trial pwyso a mesur beth sydd yn dderbyniol a beth sydd ddim. Ond o dro i dro, pan ni'n yn ein gweithfeydd ni, mae yna broblemau yn codi ac efallai bod yr cyflogwr yn anheg ac yn torri nôl ar ôl addo rhywbeth i ni, yn y cytundeb cyfreithiol. Dyna le mae ar bapur, mae yna gytundeb, dyma beth sydd i ddisgwyl ond chi, ac mae'r cyflogwr wedi troi nôl ar yr hyn a ddawodd ac yn torri nôl ar eich cyflog chi. Neu efallai yn rhoi gormod o waith i chi am yr hyn i chi wedi cytuno i weithio iddo fe. Ac mae yna broblem yn codi ac i chi ddim yn siŵr beth i wneud. Ac yn yr oes i ni'n byw ynddi, mae yna fath beth ag undebau yn dos na. Undeb i frwydro dros hawliau'r gweithwyr. Ac maen nhw'n gallu bod o help mawr yn enwedig pan mae yna broblemau eraill yn codi. Problemau lle mae angen cyngor cyfreithiol arnoch chi. Ac maen nhw'n dod i fewn ar arbenigwyr ac maen nhw'n dod ac maen nhw'n helpu chi yn yr broblem yma sydd yn eich gwynebu chi.
Ac maen nhw'n edrych ar yr manylion bach cyfreithiol hynny. Ond yr hyn sydd yn drist yw bod y mwyafrif ohonon ni'n rhoi pwysles mawr ar degwch ariannol ein cyflog ni neu'n amodau gwaith ni. Ni'n gwybod ein hawliau ni. Ni'n gwybod sawl awr sydd rhaid i ni fod ar safle'r gwaith. Ni'n gwybod beth yw'r pwysau ni fod i wneud. Ni'n gwybod faint o gyflog dylsen ni gael. Ac pa nad ydy'r cyflog yn dod i mewn, ni'n gwybod beth dylsen ni wneud a'n hawliau ni. Ond, cymaint ni'n gwybod am y materion hynny, does dim diddordeb da'r mwyafrif i dderbyn cyngor ar faterion pwysica bywyd. Fel dwedais i, os na anhegwch yn ein gwaith yn aml fewn i at ein hindeb ni, ac yma yna lawer fyna sydd yn help mawr ac yn rhoi o'i hamser, falle uwch ben i hamser nhw i fod o help i ni. Ond chi'n gwybod beth? Yma heddi, i ni yn edrych ar air Duw, ac yna fe gewch chi llyfr sydd yn llawn cyngor ar gyfer pob achlysur bywyd, fel y darn o farddoniaeth hynny. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Beth mae'r Beibl yn ei wneud? Wel, mae'n ei popeth i chi. Os ych chi eisiau gwybod unrhyw beth, at ble dylech chi droi, at bwy dylech chi droi? Wel, trowch at Dduw, trowch at ei air yn y Beibl. Mae hwn yn dangos y ffordd i farw, mae yn dangos y ffordd i fyw, mae yn dangos y golled erchyll gafon i yn Eden, mae yn dangos y ffordd i'r bywyd trwy Iesu Grist, mae'n dangos y cyfan i chi. Os oes problemau gyda chi, at ble dylech chi troi? Ewch at Grist. Ond y broblem yw, at bwy chi yn troi? Beth ni'n neud? Ni'n troi at ein hindeb ni, ac wrth gwrs maen nhw'n gallu fod o help i ni os oes na rhyw broblem ariannol, ac ni'n troi at rhyw aelod seneddol, os oes yna rhyw broblem yn y stryd, ac mae yna rhyw dwrw drws nesaf, ni'n mynd at y cyngor, ac ni'n gofyn iddyn nhw, ac ni'n gofyn ewch chi helpu fi, ac ni'n mynd at pob math o bobl am gyngor, ond eto i gyd y peth pwysica, a dyma'r llyfr sydd yn llawn materion cyfreithiol, llawn cyngor i chi ar bethau pwysig bywyd, ac eto i gyd i chi'n anwybyddu'r peth. Mae gair Duw yn lyfr cyfreithiol, ynddo e? Dyna beth yw e. Mae e'n llawn. Os ych chi eisiau gwybod eich hawliau chi, yna ewch at y Beibl. Wrth gwrs, allwn ni fynd at bobl a ffonio'r sir i fyny ac yn gofyn gair rhywun sydd yn gallu rhoi fy hawliau i fel rhywun sydd yn byw mewn stryd, a beth yw fy hawliau i gyda fy ymdogion ni, ble dwi'n cael gwneud, a dwi'n cael adeiladu'r wal fan hyn, fan draw, ac i ni gallu gofyn am hawliau felly, just sut i adeiladu wal yw hwnna. Ond os ydych chi eisiau gwybod materion cyfreithiol, y pethau pwysica bywyd, a ble dylech chi droi? Trowch at y gair Duw. Yma, cawn holl ganllawiau ar gyfer bywyd a marwolaeth, ac holl rybuddion a gorchmynion ar sut i fyw a sut i farw. Gallwch chi ddim cael gwell. Ac eto, os nad ydych chi'n blant i Dduw, gai ofyn i chi faint o'ch chi sydd wedi darllen y Beibl, o Genesis trwyddo i ddatguddiad, faint sydd wedi darllen y? Faint o'ch chi sydd wedi darllen gair Duw a chwilota y gair Duw i weld beth yw'r cyngor sydd ganddo fe ar gyfer fy mywyd i. Achos dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Ac eto mae dyn yn ei ffolineb yn dod at gasgliad. Ond ydyw mwyafrif o bobl wedi dod at ei casgliad nhw, heb chwilota, heb ymchwilio dim, ac yn ei darllineb, yn ei hanwybodaeth, yn ei pechod, maen nhw'n dod at y casgliad, dyw e ddim yn deg. Pwy sydd wedi rhoi'r hawl i unrhyw ddyn benderfynu beth sydd yn deg ac beth sydd ddim? Mi fyddwch chi'n cedda lawr y stryd a mae rhywun yn ymosod arnoch chi. Pwy sydd wedi rhoi'r hawl i chi benderfynu bod na ddim yn deg? Wel, wrth gwrs, ni'n gwybod dyw e ddim yn iawn, dyle neb ymosod arnoch chi. Ond eto, gyd o ble chi wedi cael hwnna. Ac wedyn, falle byddwch chi'n dweud, wel, dyw hwnna ddim yn deg, rwy'n yn taro chi yn y wyneb, falle, heb bod unrhyw reswm.
Ond os oes rhywun yn dod ac yn dweud rhywbeth cas i chi, chi'n dweud, wel, mae perffaith hawl dyn nhw'n neud. Ac mae yna rhyw lefelau dyn ni o beth sydd yn iawn, beth sydd yn iawn. Pwy sydd wedi dweud oeddech chi bod yn iawn? Mae rhywun wedi penderfynu bod yna rhyw gyfraith rhywle nad oes hawl da chi'n neud rhywbeth. Ond ydych chi ddim yn neud lot o chwilota. Chi wedi meddwl, wel, i ni wedi dod at rhyw gasgliad bod rhai pethau yn anerbyniol a pethau eraill yn dderbyniol. Ac beth ni'n ffeindio wrth i bob degawd fynd heibio, mae'r lefel yn gostwng. I ni'n mynd yn fwy llym ar pethau sydd ddim yn bwysig, ac i ni'n mynd yn fwy llac ar pethau sydd yn bwysig. Ac mae moesau wedi mynd i fyny lle chi'n meddwl beth sydd nesaf. Pwy sydd yn mynd i ddweud wrth ni beth sydd yn iawn neu beth sydd ddim. Ac eto gyd, i ni gyd yn penderfynu dyw pethau ddim yn deg neu pethau yn deg. Ac wedyn chi'n clywed pethau am Dduw ac yn meddwl clywed rhywun yn pregethu ac chi'n meddwl dyw hwnna ddim yn deg. Dydy hwnna ddim yn deg. Sut gall Dduw gwneud hynny? Ac i chi wedi penderfynu rhywsut dydy be mae Dduw yn dweud ddim yn deg. Ac eto gyd, ydych chi'n mynd i darllen gair Dduw, dydych chi'n mynd i chwilota i weld be mae Dduw yn ei ddweud, na pam mae'n ei ddweud e. Ond i chi wedi dod i'r casgliad, dyw e ddim yn deg. Mae fel gweithiwr diog sydd yn gwneud dim byd o ben bore tan hwyr. Ac yna mae e'n cwyno am y pwysau gwaith y mae'n ei gael. A dwi'n gwneud dim, ond mae'n derbyn y cyflog mwyaf yn y swyddfa. Byddech chi'n meddwl, mwynhau'n ofnadw. Rhywbeth felly i chi. I chi ddim yn bodlon chwilota, chi ddim yn bodlon ceisio, chi ddim yn bodlon ganfod, ac i chi'n cwyno am y gofynion yma sydd gan Dduw, ac yn cwyno am yr amodau, ac i chi'n neud dim byd am y peth. O'n llawer gwaith, beth i chi'n neud? Y mae dyn yn ei bechod yn herio Dduw, ac yn anwybyddu ei rybuddion a'i gyngor, ac yn mwynhau y bendithion y mae Dduw yn ei rhoi i chi bob dydd. I chi wedi cael pryd o fwyd, chi wedi cael brecwas, chi wedi cael cino, chi wedi cael to uwch i'ch pen. Mae gennych chi ddillad i wisgo. Mae gyda chi ffrindiau, mae gyda chi deulu, mae gyda chi tywydd braf, mae gyda chi'r holl bethau mae i fwynhau. Ac eto gyd, i chi'n anwybyddu Dduw ac i chi'n dod i ryw gasgliad, dydy'r feddylfryd yma am Dduw ddim yn deg. Dwi ddim yn licio fe. Ac felly chi'n creu ryw Dduw bach eich hun. Wel, hoffwn ni edrych yn gyntaf ar beth y mae gair Dduw yn ei ddisgrifio yw cyflog pechod ac yna rhodd Dduw ac yna sut y cawn y rhodd yma. Wel, yn gyntaf cyflog pechod, mae'n ddigon clir fan hyn. Adnod 23, canis cyflog pechod yw marwolaeth, eithir dawn Dduw yw bywyd trygwyddol trwy Iesu Grist sy'n harglwydd. Nawr mae pawb yn gyfarwydd ar gair cyflog. Mae meistr neu'r cyflogwr yn cynnig arian i chi am wneud gwaith iddo fe neu iddi hi. Digon hawdd yn diwedd. Os newch chi chydig o waith i'r cyflogwr, fe fydd y cyflogwr yn eich talu chi am ei wneud e. Ac fe fydd yn gosod yr amodau gwaith, fydd yn gosod yr oriau sy'n rhaid i chi weithio, yr hyn y mae'n ei ddisgwyl, ac yna, yr hyn a rodda am wneud y gwaith. Mae'n dweud wrthych chi, dwi eisiau chi weithio o 9 tan 5 efallai. Dwi eisiau chi wneud hyn a'r llall, a dwi eisiau fe cyrraedd y safon yma. Ac os newch chi cyrraedd y safon yna, fe rodda i hyn a hyn o arian i chi bob wythnos neu bob mis. Ac yn amser yr Testament Newydd, mi fyddai'r milwyr Rhufeinig yn cael eu talu gyntaf trwy adnoddau, bwyd, cig a llysiau, yr adnoddau i cael gafel ar y pethau hynny sydd yn ei bwydo nhw ac yn rhoi bywyd iddyn nhw. Ac yna fe ddaeth yr arian. Ac felly bydden nhw'n cael y cyflog, y syniad yma o gyflog, oedd rhywbeth oedd yn caniatáu iddyn nhw i cael y pethau hynny sydd yn bwysig ar gyfer byw. Ac mi fydden nhw'n derbyn yr hyn yr oedden nhw yn ei heiddi am ddiwrnod o waith. Nawr, mae llawer yn bobl yn dydyn nhw yn darllen yr ysgrifen mân, yr ysgrifen bach ar waelod y cytundeb. Ac ambell waith, falle bod yna rhywbeth pwysig yna, yn yr ysgrifen mân sydd yn bwysig bod chi wedi darllen e. Ond eto gyd, falle bod y cyflogwr yn gwybod faint ohonoch chi sydd yn darllen yr sgrifen mân. I chi'n cael rhyw gytundebau ambell waith os chi'n prynu rhywbeth neu
ni'n llogi rhywbeth ac mae yna tair tudalen, os ych chi'n neud ar y we yn diwedd, mae yna rhyw focs bach bod chi wedi cytuno, a mae yna tua 15 tudalen o sgrifen fan, a maen nhw'n gwybod fydd neb yn darllen chi'n clicio'r bocs, dwi'n cytuno. Chi'n gwybod beth chi'n cytuno do fe, ond chi'n meddwl, dim amser da fi ddarllen 15 tudalen o'r pethau cyfreithiol, ac felly, falle rhywle fyna bydd yn dweud, os yw e'n torri, peidiwch o dod nôl ato ni. Neu rhywbeth fel yna. Ond chi ddim wedi darllen ond chi wedi cytuno iddo fe. Yr ysgrifen ma'n, falle bod yna rhywbeth pwysig yna. Y materion cyfreithiol yma. Efallai na i'ch camarwain chi. Ga i ddweud hyn wrthoch chi. Does dim print bach fan hyn yn yr adnod. Does dim byd yma i'ch camarwain chi nagos. Dyma i chi'r cytundeb. Dyma i chi'r cyflog. Dyma i chi yr ddogfen, i chi mynd i arwyddo, chi wedi arwyddo, fe, o'r pan gafoch chi'ch geni, chi wedi cytuno iddo fe, i chi naturiol wedi derbyn y cytundeb yma, a does dim byd yma i'ch twyllo chi mewn unrhyw ffordd, mae'r cyfan yn eglur mewn du a gwyn, does dim amheuaeth am y gofynion, am yr amodau, does dim cwestiwn ynglyn â'r cyflog, canis cyflog pechod yw marwolaeth. Dyna fe. Os oes unrhyw un yn meddwl, dwi ddim yn siŵr be mae'n ei olygu, wel, mae yna rhywbeth yn bod fan hyn. Does dim eisiau chi ddarllen 15 tudalen o ryw faterion cyfreithiol, llawn geiriau hir dydych chi ddim yn ei ddeall, ac chi ddim yn siŵr be mae'n ei olygu. Mae e'n ddigon clir, beth ni'n gofyn i chi roi'ch llaw chi fyny, a dwi ddim yn mynd i wneud hynny, faint o'n chi sydd ddim yn deall hwn? Cyflog pechod yw marwolaeth. Mae'n glir. Dim sgrifen bach, dim byd i'ch twyllo chi, dydy Duw ddim yn ceisio'ch twyllo chi, mae wedi dweud o'r cychwyn un, cyflog, pechod, yw marwolaeth. Nawr mae pob un ohono ni wedi'n geni yn weision i bechod, i ni'n gwybod hynny, neu yn gaeth weision i Satan. Oherwydd ein cyflwr, yr afiechyd angeuol yma, y ganwyd ni ynddo, i ni wedi ein genu'n bechaduriaid ac mentryth unrhyw un ddadlen wahanol. Yna'r unig beth allwn ni ddweud yw ffwl ydych chi. Y mae pob un yn bechaduriaid. Does dim un a anwyd ar wahân i Grist ei hun. Does dim un a anwyd yn yr holl fyd yma, yn hanes yr holl fyd, sydd wedi osgoi yr afiechyd angeuol yma. Pawb a bechasant. Does dim byd gallwn ni wneud am y cyflwr. Mae pob un ohono ni'n weision i bechod. Adnod 17 o'r un benod, jyst chydig o nod yn ôl. Ond i Dduw y bod diolch eich bod chwi gynt yn weision i bechod. Yr oeddech chi, os ych chi'n blentyn i Dduw, gynt yr oeddech chi'n weision i bechod. Dyna beth sydd yn wir o bawb. Os na unrhyw un fan hyn yn cwestiynu hynny, eich bod chi yn was i bechod, yn geithwas i bechod. Ystyriwch felly am eiliad, a gofynnwch eich hun beth sydd yn naturiol i chi. A beth ydych chi yn gogwyddo bob tro tuag ato. Mae'n ddigon hawdd. Gofynnwch chi unrhyw un, beth yw'r peth mwyaf naturiol? Edrychwch chi, siaradwch chi gydag unrhyw riant sydd wedi magu plant, ac fe welwch chi o'r eiliad y ganwyd nhw, y gogwydd tuag at hunanoldeb a phechod. Mae'n dod yn naturiol. Ac wrth i'r plentyn dyfu'n hun, maen nhw'n dod yn well yn ei wneud. Dyna beth yw un i'n bechaduriad. Os ych chi dal ddim yn ei weld wel gofynnwch i Dduw i agor eich llygaid i weld eich cyflwr. Mae pechod wedi cymylu eich golwg chi'n llwyr mwy, mae wedi'ch gwneud chi yn ddall, i chi yn farw yn barod yn ysbrydol. Does dim awydd, does dim dealltwriaeth am yr ysbrydol gyda chi. Mae'ch rhesymu chi wedi ei effeithio. Mae ffordd i chi'n resymu pethau allan wedi ei gymylu'n llwyr, ac mae'r canlyniad i chi'n dod ato yn aml yn anghywir. Canlyniad arall pechod yw marwolaeth corfforol. I ni wedi gweld hynny'n do. Mae hyn wedi digwydd i bob un a aned eisoes. Pob un sydd wedi ei eni yn y byd yma, maen nhw gyd wedi marw. Ych chi'n nabod unrhyw un sydd wedi osgoi'r peth?
Ond nid yw yn od, ond nid yw yn rhyfedd. Sut nad oes na un wedi ysgoi marwolaeth, ond mae pob un wedi marw. Ac fe ddaw i ben bywydau pob un ohono ni ryw ddydd, ac y mae'r dydd hynny yn prysur agosau. Dyw e ddim yn bell i ffwrdd, na gyd sy'n rhaid i fi feddwl, allai feddwl nôl am ryw ddigwyddiad falle ar fy ngwyliau pan o'n i'n blentyn ac yn mwynhau chwarae. Dwi'n gallu cofio nôl am yn teimlo fel ddoe. Ac felly, os byddai byw, tan y byddai'n 70, 80, 90, siwr o fod, os fyddai'n cofio nôl at y foment hon, bydd edrych nôl at y foment hon yn teimlo fel diwrnod. Just ddoe oedd e pan o'n i'n dweud, pan fyddai'n 80, 90, os byddai byw. Mae'n prysur agosau. Ond yr hyn a gawn ni yma yw'r rhybydd, gan yn weision i bechod, pechod felly yw ein cyflogwr ni. A'r hyn a gawn am wasanaethu pechod yw marwolaeth. Ac os ydych chi am barhau yn eich pechod, os ydych am barhau dawn awdurdod yr un drwg, yna eich cyflog fydd marwolaeth. Dyna beth mae Duw yn dweud yn ei airef. Os ydych chi eisiau ac yn mynnu parhau yn eich pechod chi, yna popeth yn iawn, fe gewch chi barhau yna fe, ond mae'r ddogfen yma yn un gyfreithiol, mae e fan hyn mewn diagwyn i chi, dim ysgrifau man, mae e'n ddiagwyn i chi yn dweud cyflog, pechod yw marwolaeth. Sylwer ar y gwrthgyferbyniad ar ddiwedd yr adnod, eithir dawn neu rhodd Duw yw bywyd tragwyddol. Felly marwolaeth tragwyddol y disgrifir yma o gyferbynnu gyda'r bywyd tragwyddol, y marwolaeth yma'n sôn am fan hyn yw'r farwolaeth tragwyddol. Dyna yw difrifoldeb pechod. A'r broblem yw, does dim dealltwriaeth gennym o ddifrifoldeb pechod, ond nid yw'n wir? Does gan y mwyafrif o bobl ddim yr ymwybyddiaeth yma o ddifrifoldeb pechod. Gan fod pawb arall yn ei wneud, yna i ni'n meddwl bod e'n iawn. Cyn belled bod pawb arall yn ei wneud, dwi'n teimlo'n saff fy mod i wedi wneud. Os ych chi wedi bod yn ddrwg yn yr ysgol ac mae criw o blant yn cael ei dal am bod yn ddrwg, ych chi'n teimlo'n fwy diogel os oes na 3 neu 4 arall yn ei wneud hefyd. Dydy'r gosb ddim mor ddrwg. Dyw'r euogrwydd ddim gymaint. Maen nhw wedi wneud hefyd. Ac wrth i ni fynd yn hun, os ydy mwyafrif o gymdeithas yn gwneud rhywbeth, yna popeth yn iawn. Ni methu ei weld am yr hyn yw e. Dim ond pan mae'n effeithio ni efallai, neu falle pan ni'n meddwl am ryw bechod o fewn cymdeithas, i ni ddim yn ei weld e fel pechod, rhywbeth ofnadw, ond i bai ei fod yn effeithio fi, neu bod yna ryw ddigwyddiad sydd yn troi arno fi. Falle bod hwn yn deg i ddweud, falle pan i chi'n clywed am erchylltra rhyfeloedd, ac am greulondeb arweinwyr dieflig, fe fydd mwyafrif falle yn teimlo mae'n iawn ac mae'n deg bod na uffern ar gyfer nhw. Falle byddwch chi'n dweud Hitler a Saddam Hussein gynt, ac mi fyddai pobl yn dod i'r casgliad, wel, ma' na gosb. Dwi'n credu fydd na, os fydd na, fe fydd na gosb i Hitler. Fe fydd na gosb i'r terfysgwyr yma sydd yn lladd pobl heb ystyried pwy maen nhw'n ei lladd. Ac felly ni'n dod i'r casgliad, dyn sy'n dod i'r casgliad, rywsut dydy be maen nhw'n ei wneud ddim yn deg, ac felly maen nhw wedi dod i'r penderfyniad, mae hwnna yn anerbyniol, ond fe ga i fyw yn gwbl hunanol. Fe ga i ddweud pethau hyll am bobl. Achos di dweud pethau hyll am bobl, dyw dinistrio cymeriad bobl ddim mor ddrwg a be maen nhw wedi wneud. No, wrth gwrs, mae beth mae'r pobl yma wedi wneud yn erchyll. Ond beth sydd yn rhyfeddol yw i chi'n dod at y casgliad o beth sy'n dderbyniol a'i pheidio. Mae'r un fath ym moesau. Yr hyn oedd yn gwbl anfoesol canrif yn ôl, hanner canrif yn ôl, erbyn heddiw yn gwbl
gwbl dderbyniol. I ddweud y gwir, mae yn normal i wneud y pethau anfoesol heddiw, lle hanner canrif yn ôl, yr oedd yr peth gweitha, a petai rhywun yn darganfod, bydd yna cywilydd ofnadw, ac byddwch chi'n mynd i ryw gyddfan am gyfnod hir, ac yn gobeithio bydd neb yn darganfod. Heddiw, mae yn gwbl normal, mae yn dderbyniol yn llwyr. Pam? Achos mae yna rhyw raid i penderfynu. Na, mae hwn yn iawn, mae hwn yn deg, mae hwn yn dderbyniol. Pan mae rhywun yn gwneud rhyw weithred erchyll, yn erbyn ni, neu'n teulu, neu'n cyfeillion, yna, efallai byddwn ni'n credu rhaid cael cyfiawnder, rhaid cael cosp. Falle bod chi'n cytuno bod yna effern cosp tragwyddol ar gyfer heini. Ond nid oes y fath angen ar ei ddiw i ddod ag ymwybyddiaeth o bechod a'i ddifrifoldeb a beth yw pechod. Ac wrth wneud hynny, y byddai'n gwneud hynny trwy roi ymwybyddiaeth i ni o fawredd Duw a'i sancteiddrwydd. Dyna'r broblem. Does gynnon ni ddim ymwybyddiaeth o sancteiddrwydd Duw a'i berffeithrwydd, a'i byrdeb, ac felly dydyn ni ddim yn deall beth yw difrifoldeb pechod. Pe tawn ni'n cael golwg o'r ddau, mi fyddwn ni'n gweld y mae Duw yn gwbl deg fan hyn. Y mae yn gwbl deg. Y mae'r amodau gwaith yn dderbyniol. Y mae Duw wedi dweud, cyflog pechod yw marwolaeth. Beth yw pechod? Pechod yw torri cyfraith Duw. Beth yw cyfraith Duw? Darllenwch i air eto. Y mae'r deg gorchymyn yna, mae wedi rhoi i air i ni. Mae cyflog pechod. Pechod yw gwrthod i fabe. Dyna beth yw pechod. Gwrthod i orchmynion. Felly, os ydych chi yn gwrthod gair Duw, os ydych chi'n gwrthod ei ddydd, os ydych chi'n gwrthod ei berson, os ydych chi'n gwrthod ei fabe, os ydych chi'n gwrthod ei ganllawiau fe, yna eich cyflog chi yn ôl Duw yw marwolaeth. Ond falle dydych chi ddim yn credu bod yn deg, achos dydych chi ddim yn deall beth yw sancteiddrwydd Duw a tywyllwch a difrifoldeb pechod. Dyna'r broblem. Dydych chi ddim yn deall eich bod ers genedigaeth wedi bod yn elyn i Dduw, ac eich dewis oedd bod yn elyn i Dduw, ac eich dewis oedd bod yn weision ac yn gaeth weision i bechod. Ac petai rhywun yn dweud, oeddech chi dewch o'ch pechod, chi'n dweud, na, dim diolch, dwi eisiau parhau yn fy mechod i, dwi eisiau parhau gyda fy ffrindiau fi, ac i chi ddim eisiau troi oddi wrth eich pechod. Pam? I chi'n gaeth weision iddo fe, ond i chi'n wirfoddoli i fod yn gaeth weision, i chi ddim eisiau dod oddi yno, i chi'n hoffi eich cadwyn i chi. I chi di gwrthod gair Duw. Mae'r rai yma wedi clywed gair Duw eich holl bywyd, ac eto i chi dal heblygu i'w awdurdod. Sylwch fan hyn. Does dim byd a wna Duw sydd yn anheg nac yn anghyfiawn. Mae e'n gyfiawn, mae e'n gyfreithiol, gywir. Dyw e ddim yn gwneud unrhyw beth sydd yn anghyfreithlon. Mae popeth y mae Duw yn wneud yn gyfreithiol, ac mae popeth y mae Duw yn ei wneud sydd yn deg ac yn iawn ac yn gyfiawn. Ni fydd yr un gosb, yr un poen yn anheiddiannol. Ni ellir dweud na chawsoch chi wybod hyd yn oed. Ni ellwch chi ddweud na doeddech yn gwybod tan diwedd eich gyrfa. A bod chi'n meddwl diwedd ddim yn deg, ond neb wedi dweud wrthai mae dyma'r amodau, achos ni wedi dweud wrthych chi. Y mae gair Duw wedi dweud yn glir i chi. Os nad ych chi wedi darllen, wel eich bai chi hwnna. Mae gair Duw yma'r gael. A beth sy'n fwy brawychus, mae yna ddigonedd o gopiau o air Duw ar gael. Yn sicr yn y wlad yma. Mewn sawl iaith. Ac mae e fyna mewn di a gwyn i chi yn dweud wrthych chi yr amodau gwaith. Ac mae'r ddogfen cyfreithiol yma yno o'ch blaen chi i ddweud wrthych chi cynnes cyflog pechod yw marwolaeth. Fod y llwybr neu'r swydd hon i chi wedi dderbyn yn ymddangos mor ddeniadol, chi'n meddwl, wel, mae'r amodau gwaith mor ffafriol, dwi'n cael byw fel dwi eisiau, dwi'n cael siarad fel dwi eisiau, dwi'n cael gwneud beth ymynaf, dwi'n gallu byw unrhyw safonau moesol, mae hwn yn wych, ac i chi'n meddwl bod hwn yn gret. Fod y llwybr i chi'n ei ddilyn yn edrych mor ddeniadol. Mae yna rybydd yma yn ddigon clir i chi. Y cyflog i chi mynd i gael
yw marwolaeth. Dyna'r disgrifiad yn hyn, marwolaeth tragwyddol. Dyna'r hyn y mae Duw wedi dweud yn ei air ef yw'r amodau gwaith. Os ydych chi yn mynnu parhau ar y llwybr yr ydych chi'n rhodio arni, yna'r cyflog a gewch chi ar ddiwedd eich diwrnod o waith, ar ddiwedd eich bywyd, fydd marwolaeth. Wel, yn ail, rhodd Duw. Dyma i chi gyferbyniad llwyr, adnod 23 eto, canis cyflog pechod yw marwolaeth, eithir dawn Duw, neu rhodd Duw, yw bywyd tragwyddol. Wel, y cyflog, yr hyn a enillwn, oherwydd ein gweithredoedd ni, yw marwolaeth. O'i gymharu fan hyn ar rhodd, rhywbeth a roddir i ni am ddim. Dyna beth yw'r rhodd. Yw rhywbeth sydd yn cael ei roed i chi am ddim. A'r rhodd sydd yma, y mae e'n dangos nid ffrwyth unrhyw beth am wnawn ni. Nid ffrwyth ein efuddod ni, neu'n gweithredoedd ni. Dyna'r pwysles. Dyma beth mae Paul yn ceisio i bwysleisio fan hyn, yw fod yr rhodd yma yn rhywbeth sydd yn dod oherwydd dim byd i ni wedi wneud. Y mae'r cyfan o ras. Y mae Duw yn darparu rhodd i'r rhai sydd heb wneud dim byd i'w ennill e. A mwy, rhai sydd yn gwbl anheiddiannol. Dyw e ddim yn dweud, os byddwch chi yn ifydd i mi, yna y cewch chi fywyd tragwyddol. Dyw e ddim yn dweud na. Dyw'r adnodau yma'n Rhufeiniaid, a dyna beth mae'n ceisio pwysleisio'r peth yn yr adnod olaf o'r bennod, peidiwch â cam ddeall, y mae efuddod yn bwysig, ond nid efuddod sydd yn rhoi bywyd tragwyddol i chi. Mae llawer yn meddwl hyn. I ddweud gwir, pob crefydd yn meddwl hyn. Mae crefyddau'r byd yn rhoi cyfres o weithredoedd i chi, sydd rhaid ei wneud mwyn bodloni ei Duw a croesi bysedd y byddan nhw'n cael mynedfa ar y diwedd. Dyna beth yw crefydd. Mae eisiau fod yn anodd iawn dilyn crefyddau'r byd, achos mae'n mater o croesi bysedd yn llwyr. Bob dydd o'ch bywyd chi yn gobeithio y bydd yr hyn dwi'n ei wneud yn ddigon da i'r Duw sydd fyny fyna, dwi'n yn siŵr pwy yw e, ond dwi'n gobeithio bydd yn hapus gyda fy ymdrechion i a gyda fy ngweithredoedd i. Ond nid yna yw crefyddau'r byd, hyd yn oed capeli Cristnogol, sydd bellach wedi colli'r efengil. Ond nid yna yw eu crefydd nhw. Ewch chi i lawer o gapeli Cymreig heddi, os na rai yn mynychu capel bellach. Os siaradwch chi gyda nhw, ond nid eu crefydd nhw yw cyfres o reolau, efuddod. Ac yma nhw'n credu y byddan nhw'n cyrraedd y nefoedd oherwydd ei efuddod, at ryw reolau maen nhw wedi ei creu eu hunan. Efuddod sydd ar ei lefel dewisiedig nhw. Maen nhw wedi gosod y bar, maen nhw wedi gosod y lefel. Ewch i Capel i Cymru heddi, ac fe fyddwch chi'n ffeindio y bar, y lefel sydd yn dderbyniol. Fan hyn mae'n ambell i gapel, fan hyn mae'n capel arall, fan hyn mae'n capel arall, fan hyn mae'n capel arall, y rai sy'n fwy a llym, ac bydd yna ryw gyfres o reolau, rhywbeth fel hyn. Rhai yn llym iawn, rai ddim mor llym, ond bydd yna reolau, bydd yn neud nhw'n bobl dda. A dyna chi safon isel o reolau. Bydd yna rai ohonyn nhw'n dweud fe fyddwn ni'n mynd i'r nefoedd oherwydd ein hefuddod ni achos i ni'n mynd i gapel. Achos fy mod i'n mynd i'r capel, fe fydd hwnna yn ddigon da. Ble maen nhw wedi cael hwnna, dwi ddim yn gwybod, ond maen nhw wedi dod i'r casgliad, yn ôl eu rheolau nhw, mae mynychu capel sydd yn mynd i adael nhw mewn i'r nefoedd. Eraill, mae'n fwy na mynd i'r capel, mae'n helpu pobl eraill yn pwysig, a dwi wedi rhoi fy mywyd i helpu pobl eraill. Dwi wedi helpu cymdogion, dwi wedi helpu'r henoed, dwi wedi helpu'r sal, a dwi wedi gwneud hyn a'r llall. Dwi wedi rhoi arian at elusen, dwi wedi gweithio i'r elusen. Dwi'n rhoi fy sadyrnau fyny i helpu yn y siop elusennol. Ac felly ni'n meddwl, dyna i chi, na'r lefel, dwi'n berson da o fewn cymdeithas, dwi'n mynd i'r capel, neu falle rhai ddim yn mynd i'r capel. Ac wedyn dwi'n helpu'r pobl tlawd, dwi'n helpu'r pobl sydd yn ddifreintiedig, ac felly dwi wedi gosod fy lefel i o beth sy'n dderbyniol mwyn cael mynedfa i'r nefoedd.
Ond mae gair Duw yn datgan i ni, cyflog yr hyn i ni yn ei heiddi yw marwolaeth. Dyna be gewch chi. Fe gewch chi farwolaeth. Os ydych chi yn bechadur, eich cyflog chi fydd marwolaeth. Hyd yn oed os chi'n bechadur sy'n mynd i'r capel, neu'n bechadur sydd yn rhoi at elusen, neu'n bechadur sy'n helpu yn y siop elusennol, neu'n bechadur sydd actually mynd mas at y wlad, y trydydd byd, ac i'ch chi'n mynd a'i helpu nhw, ac i'ch chi'n rhoi falle blwyddyn o'ch amser chi i helpu'r tlodion, ac i'ch chi'n meddwl, nawr ten, mae hwnna'n siŵr o fodloni gofynion Duw, ac i'ch chi di gosod y lefel, ac yn meddwl, rhaid y bydd Duw yn fodlon ar safon honno. Ond mae Duw wedi dweud, cyflog i chi'n mynd i gael yw marwolaeth. Ond fan hyn, yn yr ail rhan o'r adnod, mae'n dweud bod bywyd tragwyddol ar gael, ond mae rhodd yw honno. Peidiwch â meddwl mae cyflog yw bywyd tragwyddol, rhodd yw bywyd tragwyddol. Nawr cynhwyso hyn, gymaint o bethau. Pan ddaw ein hamser ni ar y ddaear i ben, i ni'n camu i dragwyddoldeb, i gwmniaeth Duw, ac i le sydd yn llawn bendithion. Y mae'r rhodd yma, y mae Duw yn rhoi i bobl, yn llawn bendithion. Datguddiad 21:4. Ac fe sych Duw ymaith bob deigr oddi wrth eich llygaid hwynt. A marwolaeth ni bydd mwyach, na thristwch, na llefain, na ffoi ni bydd mwyach o blegyd y pethau cyntaf aeth heibio. Mae'r fendith yma, mae'r rhodd mae Duw yn rhoi i chi. Yr rhodd, nid eich cyflog chi, achos y cyflog chi yw marwolaeth, ond mae Duw hefyd yn fodlon rhoi rhodd i rai. A'r rhodd mae'n rhoi i chi bywyd tragwyddol. A hwnna yw cael mynychu lle y mae Duw, a lle bydd Duw yn sychu pob deigrin i ffwrdd, fydd byth marwolaeth eto, fydd dim tristwch, fydd dim llefain, fydd dim poen. Dyma roddir am ddim, y mae'n rodd gan Dduw. Y mae'n rhoi cymdeithas i ni a Duw. Dyma rhodd arall, Ioan 17:3. A hyn yw'r bywyd tragwyddol, iddynt adnabod di, yr unig wir Dduw, yr hwn anfonais ti, Iesu Grist. Y mae'n rhoi cymdeithas i ni, rhywbeth ni wedi golli, lle gynt yr oedden ni'n elynion, ac ddim yn mwynhau cymdeithas, yr oedden ni mewn dallineb a ddywyllwch. Ond y mae'r rhodd y mae Duw yn ei gynnig o fywyd tragwyddol yn cynnwys y cewch chi gymdeithas a Duw tra'r y ddaear, ac yna fe fydd yn troi yn olwg yn y nefoedd. Dyna yw bywyd tragwyddol. Dyna'r rhodd mae Duw yn ei roi i chi. Nid y cyflog chi. Chi ddim yn gallu ennill hwn. Chi ddim yn gallu gweithio amdano fe, y mae e'n rhodd sydd am Dduw. Philippiaid 4:7. A thangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a geidw eich calonau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Mae'n rhoi tangnefedd i chi, heddwch yn eich calonau, fod popeth yn iawn, ond hefyd fe fydd yn rhoi heddwch rhwngwch chi a Duw. Lle cewch chi fwynhau ei gwmniaeth am dragwyddoldeb? Wel, i orffen, sut y mae hyn yn bosib? Sut mae hyn yn bosib? Cyflog pechod yw marwolaeth, a dyna'r llwybr i ni gyd arni, a dyna'r amodau gwaith, ac y mae yn ddogfen gyfreithiol, y mae yna mewn du a gwyn. Does dim cwestiwn, does dim sgrifen man, eich cyflog chi yw marwolaeth a hynny'n dragwyddol. Ond y mae Duw yn cynnig rhodd o fywyd tragwyddol. Sut? Wel, trwy Grist. Dyna be mae'n dweud. Sut gall hyn fod? Sut gall y rhodd yma fod am ddim i ddechrau do? Wel, fe dalodd Iesu Grist y pris, canis cyflog pechod yw marwolaeth, eithir dawn i'r rhodd Duw yw bywyd tragwyddol. Sut? Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Dyna'r pwyslais ar ddiwedd y benod yma. Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Dyna wastad yw'r ateb. Dyna gawn ni yn yr ysgrythur bob tro. Os nad yw yn neges a gewch chi o air Duw yn dweud hyn, yna gai ddweud wrthych chi'n garedig, peidiwch â gwrando arno. Os ewch chi rhyw gapel heno,
a gwrando rhyw bregeth, a bydd rhywun yn rhoi stori fach neis i chi, os na fydd y pregethwr hwnnw yn dweud wrthoch chi, mae bywyd tragwyddol i'w gael trwy Iesu Grist, trwy ei fywyd, a trwy ei farwolaeth, a trwy ei atgyfodiad, yna peidiwch credu gair mynd i ddweud, achos dyw e ddim yn pregethu o'r Beibl. Achos mae Paul yn dweud wrthyn ni, yn yr ysgrythyr, mae gair Duw yw, rhodd, dawn Duw, yw bywyd tragwyddol, sut trwy Iesu Grist ein harglwydd. Dyna yw'r efengyl. Cawn ni bopeth trwy Grist. Deliwyd ar mater yn gyfreithiol. Chi sydd yn mynnu cael tegwch, cael cyfiawnder. Dyma fe. Os ych chi'n dweud, dwi ddim yn deg, a chi'n dod i ryw gasglad, beth sy'n deg a beth sy'n ddim, wel, edrychwch chi, dyma tegwch i chi, mod yn gwbl gyfreithiol, y mae e lawr mewn du a gwyn. Deliwyd yn gywir ac yn deg. Y cyflog, yr heiddwn, yw marwolaeth. Gwneithbwyd hyn yn ddigon eglur o'r dechrau, o Genesis. Mae cyfiawnder perffaith Duw yn mynnu cosb. Cosb ar bechod, a'r cosb fydd marwolaeth, a hynny nid yn unig yn ysbrydol ac yn gorfforol, ond hefyd yma yn dragwyddol, ond fe ddarparodd trigaredd Duw ffordd y gall cyfiawnder Duw cael ei fodloni. Dyma'r elfen gyfreithiol. Dyma i chi'r ddogfen. Mae'r Beibl yn ddogfen gyfreithiol. Mae'r llawn y manylion yma lot mwy pwysig na'r gyfraith. Os ewch chi astudio'r gyfraith, falle bydd yn ddiflas, falle bydd yn ddiddorol, ffeindio mas beth sy'n digwydd os gnewch chi hyn a beth sy'n rhaid i chi wneud a'r holl beth yna. Ond os ych chi eisiau astudio'r gyfraith, darllenwch chi gair Duw. Dyma'r gyfraith i chi. Mae Duw yn mynnu cosb ar bechod, a cosb yw marwolaeth tragwyddol. Ond mae Duw wedi darparu ffordd nad oes rhaid i chi cael eich cosbi. Ydy hwnna'n gyfreithiol? Ydy, mae yn gyfreithiol. Mae e fan hyn, mae e wedi darparu ffordd yn ei drigaredd y gall cyfiawnder Duw cael ei fodloni. Felly does dim byd anghyfiawn yn digwydd. Fe anfono Duw ei fab Iesu Grist i'r byd. Darllenwch eich llyfrau hanes. Chwilotwch am ei fywyd. Darllenwch am yr un a ddaeth, a fi byw bywyd perffaith. A does dim un gair, does dim un gweithred o'i le yn ei fywyd e. Ac fe gyflawnodd e holl ofynion deddf Duw yn ein lle ni. Os oedd un i gymeryd ein lle ni, i gymryd y gosb, rhaid oedd cael un perffaith, ac fe aeth Iesu Grist i'r groes hefyd fel ein cynrychiolydd. Ac fe gymerodd e'r cosb ei dad yn ein lle. Fe dalodd e'r pris yn llawn. Fe gymerodd e holl ddigofaint y tad arno ei hun yn ein lle. Trwy Grist felly cawn ei gyfiawnder ef. Heb hyn does dim mynedfa i fywyd tragwyddol. Does dim ffordd. Dwi ddim yn bosib yn gyfreithiol, dwi ddim yn bosib. Sy chi mynd i fynd i ennill eich cyflog chi o fywyd tragwyddol, eich cyflog chi wedi cael ei ddweud, yw marwolaeth. Ond os ydych chi eisiau bywyd tragwyddol, mae yn rodd sydd wedi cael ei ddarparu trwy Grist. Trwy Grist cawn heddwch a Duw, mae yn bodloni gofynion y tad. Ac felly, i ni'n cael cymdeithas ag ef, ac felly nid yw'r tad yn flin a ni mwyach. Pam? Gan yr ydym yn gwisgo cyfiawnder y mab, y mae Crist wedi rhoi ei gyfiawnder i ni, perffeithrwydd ei fywyd. Trwy Grist cawn ni'n paratoi ein golchi yn wynach na'r eira, trwy ei waed a lifodd ar y groes drosom. So, mae'r rhai sydd yn dod at y groes ac yn dod at Grist ac yn gofyn am faddeuant ac yn gofyn am olchiad. Mae'r gwaed sydd yn llifo yn ei golchi nhw'n llwyr dda, yn wynach na'r eira. Dyna sut y mae'n deg, y mae'n gyfreithiol. Trigaredd yw'r cyfan. Chi'n gwybod beth yn y dydd ofnadwy hynny, pan bydd y pechadur yn derbyn ei gyflog. Bydd e ddim cweit fel rhywun yn gweithio'n galed am fis ac yn aros am ei cyflog cyntaf ac yn gweld y siec. Bydd y cyflog y cewch chi ar ddiwedd bywyd, y cyflog fydd marwolaeth tragwyddol.
Ac ar y dydd ofnadw hwnnw sydd yn agos, sydd yn prysur agosau, ni fydd ganddo neb i ddadle i achos ei fod wedi dioddef ar gam, nad wedi cael ei heiddiant. Ni fydd yr un camgymeriad yn y dydd hwnnw, oherwydd caiff pawb ei heiddiant teg. Fi ddim undeb gyda chi droi ato i feddwl, ydych chi'n mynd i ddadle fe achos? Fi ddim cyfreithiwr gyda chi i alw ar nhw ac i dalu nhw'r holl arian y ddeiar i ddweud, wneud i bledio fe achos i dwi ddim yn deg. Na, pam? Achos fe fydd yr ateb i Duw yn ei rhoi i ni, roedd yno mewn diagwyn. Eich cyflog chi fydd marwolaeth. Os ydych chi'n bechadur, eich cyflog yw marwolaeth. Fedrwch chi ddim dadle gen i. Mae'r Duw sanctaidd pur wedi datgan yn eglur, cyflog pechod yw marwolaeth, ac fe fydd neb yn dadlech achos chi. Fyddwch chi ar eich pen eich hun. Beth newch chi felly? Wel, dyna ffŵl sydd am aros ar y llwybr llydan, sydd yn arwain at ddistriw a derbyn ei gyflog o farwolaeth. Y cyngor yw ffowch at Grist. Derbyniwch ei ro, dyna yw'r rho Duw. Dewch yn waglaw, a phlediwch rhinweddau Crist. Peidiwch â dod at Grist a dweud dwi wedi bod i'r capel trwy fy mywyd. Peidiwch â dod at Grist a dweud dwi wedi bod yn berson da. Peidiwch â dod a dewch at Grist a cyffeswch eich pechod a dwedwch fy heiddiant yw marwolaeth. Dyna yw fy nghyflog i a dwi ddim yn dadle ag e. Dwi wedi gweld fy mhechod, dwi wedi gweld fy mryntni a dwi wedi gweld fy heiddiant. Ond dangos drigaredd i'm. Felly dewch at Grist a phlediwch ei rinweddau ef. Nid eich hun. Ac edrychwch ar yr hyn a wnaeth Crist drosoch chi. A pwyswch a chredwch yn yr hyn a wnaeth ef. I Iesu Grist fyw bywyd perffaith yn eich lle chi ac y mae e'n ei gynnig i chi. Iesu Grist cymryd y gosb ar y groes yn eich lle chi fel nad oes rhaid i chi cael eich cosbi. Mae e'n cynnig y maddeuant, mae'n cynnig y cyfiawnder, mae'n cynnig y gymdeithas a Duw. Yr unig beth sy'n rhaid i chi wneud yw dod at Grist ac i bwyso ac i gredu ynddo ef. O beth newch chi? Canis cyflog pechod yw marwolaeth. Eithyr dawn i'r rho Duw yw bywyd tragwyddol. Sut? Trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy rodd o fywyd tragwyddol. I ni yn diolch i ti mai trwy Iesu Grist y cawn hyn. Ac o Dduw, i ni yn gweddio bydd ysbryd ar waith yn arwain yn eidiau at Grist, at y groes, at yr hyn a wnaeth trosom ni. Ac y bydd sawl un yn derbyn yr hodd tragwyddol yma, o fywyd tragwyddol. Trwy garha felly wrthym, i ni'n gofyn ein ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 370. 370 caned nef a deiar lawr fe gad ffynon. I olchi pechaduriaid mawr yn glau'r wynion. 370 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.